tantôt. Tantôt, elle faisait pas ce trippage-là. Elle est grosse. On va notre temps, on va filmer. On va sauver, c'est peut-être la plus grosse. J'ai hâte d'avoir sortir de l'eau. J'ai hâte d'avoir venir proche. Elle se rapproche par exemple. C'est pas une bûche. Ça donne des bouteilles. Ouais. Ah oui, oh tabarnak! Colise aussi. Faut pas que je manque sur Renald, hein? Non, même, passer de suite, l'autre caméra. Qu'est-ce que ça va? Ça se fatiguer, là. Es-tu gros, un peu? Attends, si, ça va dessus. C'est bon? Yes, sir! Oh putain! Allez, filme ça. Oh, c'est moi la bête! C'est une quinzaine de livres certains, ça. Oh, tabarnak! Hey, là, là! Ça, ça, là, Hey, hey! Là, là! Un esti de beau bétail! tu as mesure pour être sûr? Je sais pas, hein? Allons, la grosse patente de calice! Ah! Attends, mec! Hey! Si, boire! Ok. Attends un peu! Là, bouge pas, là! Je me sens en mode photo, je te prends une photo.